Akantha Nabi Ismail alaihissalam. Nabi Ismail ka'dinto pottrana Nabi Ibrahim, paham. Lebbi towa ètèmbhâng Nabi Ishak, paham. Karna marè akantha Nabi Ishak. Olama bhidhâ pendapat. Sè kèsso èsambelliya ka'assa Nabi Ismail napa Nabi Ishak? Khilaf olama. Olama pun khilaf. Walaupun sè kowat ka'dinto nèka adalah Nabi Ismail alaihissalam. Pon. Pan lahir Nabi Ismail kan lambâ' Sayyidina Sarah, Sayyidatuna Sarah nèka ta' andi' pottra. Sampè', "Wamra'ati aqim." Ta' bisa andi' ana'. Akhèrra èparèngè budhâk, èpakon kapolong dâ' Nabi Ibrahim, Siti Hajar, maka kemudian ngaghâbây pottra. Pan ngaghâbây pottra nèka pas Siti Sarah ka'dinto ta' renna atèna. Sampè' ngoca', "Engko' ta' polonga. La askunu ana wa Hajar fi makanin wahid." Engko' ta' kèra polong bân Hajar. Ta' kellar. Ta' kellar, cemburu. Polana la andi' pottra. Dhâddhi abâ' la ano pas ghi' andi' pottra saènganna. Marè saka'dinto, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala Siti Hajar bân Nabi Ismail pakon sambi dâ' ka Mekkah, ghi' kissona ketika dâpa' dâ' ka Mekkah bâkto ka'dinto, akhèrra èsabâ' bi' Nabi Ibrahim neng Mekkah. Èsambi ka Mekkah, èngghi nompa' buraq. Pas langsung naè', ta' atorè sakalè Nabi Ibrahim, lam temmo mangkata palèmonè, peddhâk bi' Siti Hajar. "Dâmma'a sampèyan, dâmma'a sampèyan." Ta' atorè sakalè, tako' nèser atèna. Tako' ta' noro' dâ' ka parèntana Allah. "Dâmma'a sampèyan, dâmma'a sampèyan." Pagghun ta' atorè sakalè, jhâna otabâ anona nèka èpajhâlân laonan. Sampè' ètegghu' pas sampè' adhâbu saka'dinto Sayyidina Hajar, "Allahu amaraka?" Napa sampèyan kèng èpakon bi' Allah? Pas adhâbu, "Na'am." Iyâ, engko' kèng èpakon. Mon èpakon bi' Allah sampèyan ampon palèman, idzan la yudayyi'anillahu, ta' kèra ghulâ bân, la yudayyi'anillah, ghulâ bân Ismail ta' kèra èya'-siya'aghi bi' Allah, akhèrra pas neng-enneng. Beliau coman kellar sekitar 3 arè, 4 arè, bisa odi' sareng Nabi Ismail kalabân dhâ'ârân bân aèng sè èbhâkta, ya, daerah padang pasir. Nabi Ibrahim pun ketika palèman nèka adu'a, "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah faj'al," nèka la adu'a nyo'on 3 arè kennal. 3 arè tadâ', akhèrra posang. Nabi Ismail ka'dinto molar, Siti Hajar posang nyarè bhântowan. Naè' ka ghunong namana Sofa bân Marwa. Naè' ka Sofa, lok-ologhân, tadâ' orèng, atanya orèng, tadâ' ajâwâb. Marè ka'dinto ajhelling mè' bâdâ orèng, tadâ', berka'. Entar ka Marwa, ka ghunong sèttongnga. Neng nga'-tengnga'an nèka bâdâ lembah, mon dâri lembah nèka ta' ngatèla' dâ' ka Nabi Ismail sè èsabâ' terpang nangès. Dhâddhi pan neng è nga'-tengnga'an ta' ngatèla' nèko berka'. Pan la ngatèla' jhâlân laonan nyambi ajhelling Nabi Ismail tako' èkakan bi' serigala. Pas naè' dâ' ka Marwa. Asampè' pèttong kalè, ala-ola, yakni neng è Sofa pa' kalè, neng è Marwa tello kalè dhâddhi pètto', maka ka'dinto ternyata beliau ka'dinto takerjhât ngatèla' bâdâ Malaikat Jibril. Wa qila, ka'dinto bânnè Malaikat Jibril, tapè padâna Nabi Ismail ka'dinto teppa' dâ' ka tana, pas tana nèka langsung nyembur aèng. Ngatèla' bâdâ aèng, berka' dâri. Maka ka'dinto Sofa bân Marwa sè samangkèn dhâddhi sa'i ka'dissa' nèka nadinana Siti Hajar. Maka kalakowan hajji nèka kabbhi imma rè-karèna Nabi Ismail otabâ Nabi Ibrahim. Dhâddhi, nèka sè èkoca'aghi mengenang sejarah yang dulu. Nèka èajhâri dalam Islam, mengenang sejarah-sejarah sè lambâ'. Pan ngatèla' dâ' ka Zamzam, nèka nancel, akhèrra dhâbuna Sayyidina Hajar, "Zumma, zumma." Jhâ' nancel, jhâ' nancel, neng-neng bhâi tako' tadâ', aèngnga tako' tadâ'. Maka èkoca' aèng Zamzam gara-gara èpakon neng-neng ka'dinto. Neng-neng aèng Zamzam ka'dinto. Samangkèn nèka termasuk mukjizat. Zamzam nèka somberra padâ bân somor, sekitar oso' dua orèng nèka la malarat saaghuli. Tapè aèngnga nèka jhekjhek, ta' kinjek. Sè ngala' aèng ka'dinto juta'an. Coba ghulâ bân sampèyan bâjângaghi, neng è Tana Haram saos, sellang, ekran sè maso' dâ' ka Zamzam ka'dinto nèka polowan èbu. Ekran sè maso', sè kalowar, kaangghuy èènom, èpècet, kalowar aèng, èpècet, kalowar aèng, èpècet, kalowar aèng. Pas ghi' èkèrèmmaghi ka Kudai kaangghuy orèng ngala' balangan. Pas bân arè nèka ngèrèm dâ' ka Madinah. È Madinah èsiabâghi somor, èngalla'aghi, èkèrèmmaghi ngangghuy tangki ta' bu-ambu. È Madinah bâdâ aèng Zamzam ghi. Ghi' èkèrèmmaghi ka tempat amir-amir. Sampè' ka Riyadh bân laèn. Nèka ta' toman ginjek aèng sampè' samangkèn. Maka ka'dinto termasuk min mu'jizati Zamzam, termasuk dari keajaiban Zamzam. Bânnè mu'jizat bahasa lagi. Yang bahasa Indonesia mu'jizat ghi. Bahasa Arab ghi keajaiban. Akhirnya pon la odi' neng è ka'iyâ, beliau nèka pas kedatengan dari kabilah orèng Yaman, orèng Jurhum. Orèng Jurhum nèka ngatèla' bânnya' mano'. Adu, mè' mano' pacè' bânnya'. Arè ta' kèra anu kecuali kèng bâdâ aèng. Èntarè bhendher bâdâ aèng, ètanya'aghi ka Sayyidina Hajar. "Dhing sèra aèng somor nèka?" "Ghulâ èparèngè bi' Allah bân ana' dân ghulâ. Ghulâ èparèngè." "Dâ' remma dân ghulâ mon nenneng è sèttèng sampèyan nenneng ama-roma è kanto, silakan taè." Akhèr dâri ka'dinto dâteng kabilah Jurhum nenneng è ka'iyâ pas Sayyidina Ismail pan la rajâ ngabin sala sèttongnga pottrè dâri Bani Jurhum. Marè ka'dinto la andi' pottra, la andi' raji. Sèttong sa'at Nabi Ibrahim kerrong entar dâ' ka Madinah. Pan dâpa' dâ' ka Mekkah, pan dâpa' dâ' ka Mekkah, entar dâ' ka dâlemma Nabi Ismail. Dimma romana Ismail? Ka'dissa' sebagai orèng sè dhâddhi tokoh. La andi' raji bâdâ binèna, lakana Nabi Ismail nèka parappa'na buru sè èdhâ'âr. Parappa'na buru. Akhèrra ètanya'aghi, "Kamma lakèna?" Adâ' kalowar. "Oh, dâ' remma kondisina sampèyan?" Fasa'alaha an ma'isyati faqalat, "Nahnu fi aswa'i halan min dhiqil ma'isyah." Adhu, cè' ruwet odi'na kami sakeluarga nèka, sè èkakana malarat. Ongghi, kabâlâ ghi' pan lakèna sampèyan dâteng, "Aqri'ihis salam," padâpa'aghi salam dân ghulâ, "wa quli lahu yughayyir atabata babih." Kabâlâ ghi' salamma dân ghulâ, bân kabâlâ salamma dân ghulâ soro obâ. Jhâjhennengnga labângnga nèka soro obâ. Akhèrra èkacarèta bi' rèng binè' ghellâ' bâdâ orèng lakè' towa entar dâ' enna'. Atanya ka anu, atanya lakona kakè, atanya kakè, atanya anu, kabbhi bi' engko' èkabâlâ dhâr-bhendhâr. Nabbhi nèka ketika bâdâ tempat sè marè kennengnga Nabbhi nèka èghârâssa. Maka Nabi Ibrahim ka'dinto ketika pulang, ka'dinto Nabi Ismail onèng jhâ' nèka abana ghi' buru entar dâri roma tempat. Maka kemudian beliau adhâbu, "Dâ' remma, Cang, ngamedhâpa' salam, pas marè koca'aghi, 'Yughayyir atabata babih.'" Oh, ajiyâ jhâ' ta' ngeppa' jhâ' madâpa' salam ka sèngko', ajiyâ kèng kerrong ka sèngko' dâri Palestin. Terros, sè salamma jârèya, kakè jiyâ padâ bân jhâjhennengnga roma. Padâ bân jhâjhennengnga roma tang binè. Bi' soro obâ. Jadi soro tellak, ètellak sareng Nabi Ismail, ètellak, marè tellak, araji polè, padâ dâri kabilah Jurhum, marè ka'dinto, sèttong sa'at entar polè. Pan entar polè Nabi Ibrahim, padâ parpang tadâ', parpang aburu. Akhèrra marèksanè, "Kamma lakèna?" "Lakè samangkèn dân ghulâ ghi' alako." Fasa'alaha an ma'isyatihim, dâ' remma kaodi'na? Faqalat, "Bi khairin walhamdulillah." Alhamdulillah saè. Faqala, "Wa ma ta'amukum?" Kèng apa sè èdhâ'âr? Qalat, "Al-lahmu wal laban." Èngghi la adhâ'âr dhâghing bân susu nèka. Susu dâri onta otabâ embe' sè èobu, dhâghing ollèna aburu, ollèna kèdhâng napa bân samacem. "Wa ma syarabukum?" Napa sè ènom? "Ma'u Zamzam," aèng Zamzam. Pas Nabi Ibrahim adu'a, "Allahumma barik lahum fi lahmihim." Ya Allah, pabaroka'aghi dhâghingnga. "Wa labanihim," susuna, "wa ma'ihim," bân aèngnga. Tsumma awsaha, pas aberri' wasiat, "Idza jaa zaujuki," mon lakèna bâ'na dâteng, "aqri'ihi minni salam." Padâpa' tang salam. "Wa quli lahu yuthabbit atabata babih." Soro pasekken negghu' dâ' ka jhâjhennengnga labângnga. Iyâ, panèka bâlâ padâ kissana masadâ, nèka tang lakè', tang rèng seppo, pas èkabâlâ bâ'na tang binè soro tegghu' pasekken. Dâri du'ana Nabi Ibrahim nèka èkabbhul sareng ajunan Allah, dhâghing sè èsambelli, embe' sè èsambelli neng è Haram nèka. Ghi' orèng Madhurâ pan mangkat ka sè lo' nyambelli dam, kecuali melanggar. Nèka hampir 2 jutaan sataon sè èsambelli. Sambelli. Èbâghi dâ' rèng fakir. Tapè mon dhâghing èkassa teggâr ta' wa'-kabuwâ'. Kaulâ lambâ' neng Mekkah nèka samèkol dâ' nèka. Nyambi èberri'. Neng è solatiyâ nèka èparèngè embe' dâri Madinah. Orèng sè majâr dam bi' ghuru èpatabâr. Dân kaulâ makè la najis kakabbhi èpèkol. Anapa mè' èpèkol? Terro masennengnga tuan rumah. Tuan rumahna kaulâ nèka kaulâ èberri' ngongkos modâ, ghi' èberri' dhâ'âr, malolo dâ' nèka mala dhâ'âr nèka èolok kabbhi. Terro masennengnga tuan rumah, dhâddhi bi' kaulâ èsambi dâ'. Najis kabbhi jhâ' la ghi' buru èbelli sè èsambi. Èngghi kèng la èpatadâ' bhâi dâlemma kèng la èsambi. Dhâddhi ya' kaya'an mon dâpa'. Cè' senneng. Aslina ghulâ ka Kombè' èngghi lo cè' anu. Lo cè' ta' endâ'. Mon masa' kassa kan ta' onèng nyaman, mon masa' kanto rassana laèn. Akhèrra ghi' ka'dinto, pas dâteng Nabi Ibrahim polè tello kalèna, beliau ka'dinto ternyata pas tapangghi kalabân sobung Nabi Ismail, beliau mandi neng è Zamzam, parappa'na mandi ka'dinto, pas rabu Nabi Ismail, pas beliau acarèta bahwasanya engko' bân bâ'ân èpakon bi' Allah kaangghuy abângon Ka'bah Baitullah, abângon areng-sareng akadhi kissa sè masyhur. Pas marè dâri ka'dinto bâdâ dâri ghunong dâri Abi Qubais nèka pas bâdâ sowara, "Ibrahim, bâdâ tep-tetep dâri Allah, pakon bâdâ pa' ka sampèyan neng è bâdân kaulâ." Pas èentarè ka'dinto Hajar Aswad pas èsabâ'. Nèka Hajar Aswad ka'dinto bâdâ neng è Ghunong Abil Qubais. Marè ka'dinto pas èadzan, "Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuk." Soro ngomommaghi, soro ngomommaghi. Sowarana abdhina ta' dâpa', ya Allah. Engko' sè madâpa'. Kakè coma tinggal ngabâlâ. Tao dâri Nabi Ibrahim nèka pas lok-ologan. "Labbaik Allahumma labbaik," èpakon haji. Orèng sè bun tèmor haji, orèng sè bun bârâ' haji. Nèka sè maksod dhâbuna Allah, "Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka." Dâri ka'dinto sakabbhina sowarana Nabi Ibrahim, sakabbhina nèka dâpa' dâ' ka sakabbhina bhâji'. Sè ghi' ta' lahir otabâ ghi' zaman erroh, nèka dâpa' kabbhi. Sè bâkto ka'dinto langsung ajâwâb, "Labbaik Allahumma labbaik," èpastè bi' Allah haji. Mon sè lambâ' ka'dinto ta' ngoca' "Labbaik Allahumma labbaik," bâkto Nabi Ibrahim nèka adhikanan, nèka lo' kèra èpastè haji, ca'èpon. Pastè haji nèka masalah pastè, tapè kaulâ bân panjhennengngan èpakon adu'a bân mènta dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala.